interview o Bill Gates no sungjaka o hayango nini slaifano ganang toda tong hanoi bo saka I tongo hanoi ani slaifano ganang o hayango tongo hanoi bo saka ang apro ganang tei famous bongya kho salsa ang New York airport o newspaper paina hanoi thangpro naiba ani thanio rang sekrei apro ang newspaper phalaisa no saka ang newspaper paiman glakha ani thanio rang sekrei kya hanoi saka apro a newspaper phalaisa saka rang nangya nono ang obo phiri sereo hanoi teibo obo haikheno ano force khlaimani bisingtui ang a newspaper no man harka tuman neolo abo haina abo hai engjabuka ang haino hai newspaper paina hanai thangka naiba ani thaneo rangse koroi haina hai bo ano phirino ronani naijabuka haipano ang nalia hanai saka afuru bo ano hai hanai saka kunungya ang nono o newspaper phiri siribo obo ani profit baise nono rewo nono o newspaper phiri rimani ani mungsa losngya hanai ang haino hai phiri no a newspaper no man harjabukha abo haikaino 19 bochor lai thangka salsa ang a newspaper phalnai ni kokno muito mankha ang bono naituknani sengkha ek mas ni ulo ang bono naitugui mankha salsa ang bini nogo thangai nang ano sida sini hnai ang bono sungkha I siniwo nang Bill Gates hanai bo saka nang ano newspaper rimani muito da tongkho I ang muito tongo ang nono waini newspaper phiri wo rakha nang je ano sobakha abo belai no hambai nai Bill Gates saka nang ano asuk soba mani tini ang nono phiro gerinani musungo nang ni laibo tamo san nang ano sadi nang je san mani ang nono fulfill khlai rinai nang tamo san sime sadi tabo apro a borok monoi hai hanai saka nang tamo wansok nini tinini soba mungbai afruni ang nono soba mung abo sem da hanai ganang to ang tini no ungya 19 bochor lai thangka nono ang soba mani o tini nini yago rang kabang abuni bagida nang ano soba nani phai afuru ang nini thaniwo mungsasak manana hanai asawai nono sobaya bukha baise sobao mungsasak manani asawai ang nono soba tamukhe asuk sal kolok mani olo nang ano rotugui phaikya abono jodesto afuru ang wan suka a newspaper phalnaisa ani slaiphano ganang tamukhe bo ani thaniwo mungsasak mannani asawai bo ano sobaya ganang a borokno seheno je borokni thaniwo kaisa bokha kaham tongo soba thaniwo belai no yakwar sudo rang kabang tongkhai simi ganang ongai maya video bahai unjakha comment box o comment khlai sadi video naithok jakhai like te share khlai di abo hai video salbrum brum nainani bagai o channel no subscribe khlai tone de tinini bagai asuk nang situn jotono nai tongmani bagai hambai।